Bonjour, azul, sslam n Rebbi fell-awen. Aql-aɣ la Maison de la Culture, aql-aɣ d Monsieur Cennan Ɛebdelḥafiḍ, d amedyaz, yeprépari quelque chose d'extraordinaire ɣef Meɛtub Lwennas. D acu i d-prépariḍ exactement, a Monsieur Cennan? Azul, s umata. Nekkini d yiwen i yellan ttaruɣ, bdiɣ ssufɣeɣ-d sin yidlisen, les Maximes Kabyles, yiwen yeffeɣ-d di janvier 2009, wayeḍ yeffeɣ-d di juillet 2007, wayeḍ yeffeɣ-d di juillet 2009. Wigi Maximes Kabyles, yiwen semmaɣ-as Awal n win i d-ileḥqen, wis sin semmaɣ-as Awal-iw d awal. Ass-agi, aql-aɣ di 2011, sɛiɣ ad ssufɣeɣ yiwen n udlis ɣef Lwennas Meɛtub, d la poésie, d langage de poésie. Je réincarne Lwennas Meɛtub s tezmert-iw, je m'inspire de son âme. Yesɛa 78 poèmes. Donc, les étapes akk n wayen d-iɛedda Meɛtub Lwennas, chaque étape tewwi-d fell-as un poème. Aywa, akkagi. Ccɣel si le parcours-ines, classiɣ-t am wakken i d-iɛac, semmaɣ-as D agellid, le sous-titre Mazal ṣṣut-iw ad ibeɛzeq. Yesɛa 112 pages, format A5. Ur yettɛeṭṭil ara ad d-yeffeɣ, nekkini swejdeɣ-t-id, mais ayen yeɛnan l'impression mačči d nekkini, ad rjuɣ l'imprimeur, netta i décidin. Donc, ce sera prêt i lweqt à peu près, hein. Ma vraiment, vraiment iɛeṭṭel, dans 3 mois ad d-yeffeɣ. Déjà, ẓriɣ belli ur ttaweḍ ara 3 mois ad d-yeffeɣ, ma yekteb Rebbi, mais ẓriɣ belli ma vraiment, yeɛni, au plafond, aql-aɣ di 3 mois ad d-yeffeɣ, ala tuffɣa ad d-yeffeɣ, ma yekteb Rebbi, Sidi Rebbi yeḥkem kullec. Tzemreḍ ad ɣ-d-tawiḍ kan une petite partie kan akka rapidement, winna takini. Fell-as. Ma nruḥ à 78, asmi yekkumasi ccna. Je l'ai imaginé belli teṭṭef-it une forte inspiration, teǧhed, yehlek, teṭṭef-it tawla. Ad uɣaleɣ seg umkan-is. Nniɣ-as, aṭṭan deg-i yeddeqdiq, yeqqleɣ d acelqiq, xas sawleɣ zriɣ sani-w, yerna-yi-d ttɛebga n lxiq, deg yixef-iw yewwet iceqqiq, tesseɣ isefru n yimi-w, yak a Rebbi ur d ak-nexliq, d kečč ay d arfiq, cukkteɣ tessneḍ axxam-iw. Asmi yi-wwin deg yiḍ n ṭṭlam, bu yiles aẓidan, taguni-ines di Fransa, kfen-iyi s umellal d lḥizb ay ɣran, nnan ddunit tekfa. Inṭeq-d Sidi Sselṭan, yessen-as leqlam, yenna-as nadi rnu kra, nwiɣ luleɣ-d i lebda, a ziɣ lmut n ṣṣeḥ terja. Yefka-yi Sidi nnur-is, ḥedd ur d iyi-yekkis, win yusmen wellah ar yeɣleḍ, mkul awal s ttemyiz, lhedra-w s lqis, yiwen Rebbi ulac wayeḍ, anef i yekreh lɛebd-is, ɣef wayen teẓra tiṭ-is, s-is ad t-id-innaḍ. Donc, akkagi akk chaque étape txedmeḍ-as akka asefru, terriḍ iman-ik deg umkan n Meɛtub Lwennas, d acu i k-iɛeǧben mliḥ akk i Meɛtub Lwennas? Lwennas d lɛebd i yellan, il est très, très sensible. D lɛebd i yellan très généreux. D lɛebd i yellan, il est humain. Il a un degré d'humanisme, je peux dire, à l'extrême. Tzemreḍ ad t-id-tiniḍ s teqbaylit. D lɛebd i yellan ḥnin. D lɛebd i yellan généreux, ça veut dire yezmer ad tili yesɛa yiwet lḥaǧa ad tt-yefreq yid-k. D lɛebd i yellan yettɣiḍ-it umeɣbun. Ça veut dire, ẓriɣ ara, ilaq iḥemmel ad iwali leḥwayeǧ lhant. Donc, ihi, c'est prochainement, ad d-nuɣal asmi ara d-yeffeɣ tektubt-akini, on va en parler, ad d-nuɣal, wakini, c'est pour Kabylie News, et je vous remercie, monsieur Cennan. Allah yesselmek. Voilà, kan Rebbi. Allah yesselmek.